Good morning to every man pikin wey dey hear my voice clean clear. Amebo area with gymnastic for weekend jolly. Madam Gladys come out with a powerful car. They say, "Madam Gladys, your husband dey try o." He say, "Which husband? Na me buy am o." This woman, e dey wrong. Jimmy, Jimmy, she praised herself. Nothing bad. The woman do bad, even though you dey work for central bank. That woman no do better at all. She no suppose to show say na she get that note. After all, they no dey quarrel. Even though they are quarreling. You should not let the whole world know that you are the one. Number one, which husband is a catamotion? She's supposed to cover her husband. If the woman buy motor, you no go go Wazobia go tell Wazobia say na him buy the motor now. Definitely, maybe na within him friends. Even the way we and our husband dey do on top bed, we dey tell ourselves now. Oga Jimmy. That woman didn't cover the secret of the husband. The woman do bad. She work day in, day out to get that money. Why can't she say it out that she bought the car? It's so annoying. The way the women are even reacting to what is upsetting me more. Seriously. Of course she did the right thing. She bought her stuff and she said it out loud.